Kazumi Jace! Julius. Ha! Nagkita na rin tayo sa wakas. Ha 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 ha. Maglalaban ba tayo? Okay. Eto na ako, susuntukin kita! Jiks, jiks, jiks. Jiks, jiks, jiks. Jiks, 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 jiks. Ah! Nandito ako ulit! Ah! Jiks, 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 jiks. Jiks, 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 jiks. Ah! Jiks, jiks. Ah! Yeah! Jiks, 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 jiks. Si Captain America pala ang kakampi mo! Justice League ako! Saan ka galing? Hoy! Huwag kayo lalaban! Ha, nagdala ka pa ng kakampi, ha? Sino yan? Si Captain and Giggle. Mali. Si Power Ranger kaya yan. Akin na! Ah! Eto na ako. Papalapit na ako sa'yo. Dito sa likod mo. Barilin mo na ako. Sampalin kita. Tanda mo to, Kazumi. Magkikita pa tayong muli.